Bisa berselisih. Pernah dhâddhi Madonna. Tuan rumah. Eh? Ma' telocor tang colo' kèna. Eh, ruku. Minta duwâna marèn kok. Ma' bisa, yo. Èberri' apa, yo? Apa kelang petteng marmut apa? Tako' èberri' kelang petteng marmut apa? Èngghi, ghi, terro ajhâsa marèn, ghi. Saporana, Pak Surur. Colo' ghulâ jhât bâk cellat, Pak Surur. Ampo, èpacor-telocor. Saporana, ya Allah. Ngejjhit Pak Surur ngarayu. Tao disaper, wè, kok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Yang sama-sama kita muliakan para habaib, para masyayikh, para alim, para ulama, wabil khusus yang akan hadir Habib Hasyim bin Yahya. Jhughânan sadhâjâ para kiai, para ustad, para muallim Al-Qur'an, sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ molja'aghi tor bhâdhân kaulâ na'zimi. Yang terhormat para pejabat pemerintah yang hadir, utamanya dari Forum Koordinator Pimpinan di Kecamatan Gedung Jajang, èngghi. Bapak Camat, alhamdulillah, ampon lastarè aparèng sambutan. Cè' ghântengnga, thank you. Bapak Kapolsek, Bapak Danposramil, otabâ Bapak Danramil, Bhabinkamtibmas, Babinsa, Kepala Desa beserta sadhâjâ aparatur, dan yang berbahagia Pak Surul otabâ Wiwit nèka. Sè samangkèn ka'dinto mabâdâ pangajiân dalam rangka salameddhân sonnat khitan. Pottrana la marè asonnat. Du'aaghi. Rè-karèna konco' dâr salameddhâ. Èngghi. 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 Rè-karèna konco' mandhâr salamet. Karna mangkèn bânnya' rè-karè konco' ta' salamet. Mangkana parlo sip, sip. Yang terhormat sadhâjâ warga masyarakat dhisa ka'dinto bân dhâri luar dhisa ka'dinto rahimakumullah. Ada satu ungkapan dari ulama Syafi'iyah, dari ulama yang bermadhab Imam Syafi'i, yang mengikuti madhab Syafi'i, "Anna Syafi'iyyata qalu, yusannu sun'ut ta'am wad da'watu ilaihi inda kulli hadisi surur." Bânnè surul. Surur. Sawa'un kana lil ursi au lil khitani au lil qudumi minas safari au ila ghairi ma dzukir. Pendapat Mana ada iya? Enjâ' ghi' ngesson nyaman ghâllu rèya. Pendapat ulama. Ngoca' dârem, iyâ. Mèlè ta' bung, mèlè. Ulama yang mengikuti paham imam, ya, madhab Syafi'i berpendapat, ya, ta' leddu', ya. Berpendapat bahwa bagi seseorang sunnah membuat hidangan, dan bukan hanya sunnah membuat hidangan, mengundang orang juga sunnah untuk memakan hidangan yang dibuat. Kapan itu? Inda kulli hadisi surur, di setiap ada kebahagiaan. Dhâddhi, mon bâdâ kabhungaan-kabhungaan, empèyan aghâbây jhâjhân. Jhâ' aterraghi, onjhâng. Paham? Loh, ma', anapa mon èaterraghin? Mèlè along-polong, ro. Enga' nèka, nè, alhamdulillah, kalabân along-polong nèka bisa mendamaikan orang-orang yang berselisih. Sèngko' nyapa kabbhi rè, jhâ' rèng nyata nyapa rè. Waduh, kon. Bânnya' ta' bânnya'? Sip. Bisa berselisih karena rebbu'an warisan. Lu neng-neng. Bisa berselisih kèng karena bhisanan burung. Bisa berselisih kèng polana dhunnyana ta' padâ. Bisa berselisih. Karena dhâddhi Madonna. Tuan rumah. Ma' telocor tang colo' kana. Ruku. Mènta duwâna marèn ko'. Ma' bisa, yo. Èberri' apa, yo? Apa kelang petteng marmot apa? Tako' èberri' kelang petteng marmot apa? Èngghi, ghi, terro ajhâsa marèn, ghi. Pola pas èberri' marèn ajhâsa. Dhâddhi, aduh, ya Allah, ya. La haula wala quwwata illa billah. Saporana, Pak Surur. Colo' ghulâ jhât bâk cellat, Pak Surur. Ampo, èpacor-telocor. Saporana, ya Allah. Ngejjhit Pak Surur ngarayu. Tao dhi sapa ro iku? Ambo jhâ' ghellâ'. Mon pamèyan nè madhu mon ta' kormen. Laèn potong. Aduh, kopa'. Nah, gua dim. Aduh, bânnè rèng binè' sowarghâ rè. Modhi. Lanjut. Jhân orèng dhina nyarèya sowarghâ. Bânnè nyangkèrè sowarghâ laèn, dimma bâdâ sowarghâ laèn? Wis, Habib Hasyim rabu kana mayu tadi. Ni, aduh, ya Allah, ya Rabb. Saporana, Pak Surun, saporana. Sè ngapa? Berkat jhâ' bhurung, Pak Surun. Dhâddhi, Bâdâ sè lambu kah, tako' anu telocor polè colo' ko'. Dhâddhi nèka para rabu, pabolong-pabolong nèka bagus. Bukan hanya itu, bukan hanya mendamaikan yang berselisih. Èpabolong è tempat ka'dinto, yang diharap adalah apa? Bekas kebaikan, atsar. Atsar, bekas kebaikan. Sampèyan nèka kanto kan mulai tadi wiritan, bâdâ sholawatan, betul? Nèka energi positifnya jelas. Bahkan para rabu è ka'dissa' kennengngan-kennengngan, ghuru barokah, ghuru. Ghuru. Wèng bâdâ tebbhunna. Anèka kennengngan-kennengngan nèka barokah. Nèka lampet terus sè kebhuto. Padâ bân molodhân kadang orang bertanya, "Gimana, Yai, saya mau ngadakan Maulid Nabi, tapi tidak mau saya undang. Saya mau hanya membagikan sembako, tapi dinilai untuk Maulid Nabi." Ghulâ ngoca', "Bagus, tapi lebih bagus diundang." Kenapa? Bekas. Bekas. Arè sè larang. Coba sampèyan entar ka Mekkah, ka Madinah, mandhâr tekka hajat. Mayu jhâ' bilâ. Lagghu' larang. Lambat, ah. Anu, cepet ghâllu. Bilâ sè aghâbâyâ paspor jârèya ghi'. Ini sabulân aghi' dâ' iyâ. Dhâr tekka hajat. Seperti Anda semua mau berangkat ke Mekah Madinah. Di Mekah Madinah itu ada ziarah. Ziarah di luar kota Mekah. Ziarah di luar pas Haram Madinah. Di luar Haram Mekah. Ke mana-mana ka'dinto. Ka'dinto ternyata situs-situs yang diziarahi adalah gunung. Jhâ' gunung. Anapa ma' gunung rèken? Sè anu, sè èentarèn ghini ma' gunung sè èentarèn ka luwar. Jhâ' gun-gunung sè èentarèn. Jhâ' makè neng è Lumajang bânnya' gunung ma' ta' èentarè rèken. Ternyata gunungnga ghâruwa bâdâ lampetta. Ada bekas. Bekas apa? Bekas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada bekas Nabi Muhammad. Jadi, apa yang menjadi asar dari orang-orang soleh itu nilainya luar biasa. Loh, ini apa orang-orang soleh, solehah? Wah, anèka bânnya' orèng-orèng sè paraddhu ka Allah rè mangkèn kèng ta' ètemmo. Kèng ta' ètemmo. Loh, kok yakin jenengan, Yai? Iyâ, è budi ghuru, è budi ghuru sè nyamana lakè' ghuru. Bân rèng binè' sè bâdâ mangkèn nèka. Mènèka bâdâ sè mèskèn kèng sabbhâr. Betul? Bâdâ nèka. Mèskèn kèng sabbhâr. Qillatul mal, kasratul iyal. Dhunnyana sakonè', ana' po-nyaropo. Bân taon ngandung. Ngandung polè. Ngandung polè. Merdhi, merdhi, merdhi. Nèka mon ta' bhâr-sabbhâr, ta' langkong, nèng, yatamannal maut, ca'èpon ulama. Parep-ngarep matè, ya raddhâ, Pak. Itu yang dimaksud jahdil bala dalam hadis itu. Allahumma inni a'udzubika min jahdil bala, wa darakis syaqa, wa su'il qada, wa syamatatil a'da. Ya Allah, aku berlindung kepadamu, nyohon perlindungan min jahdil bala, dari paling parahnya musibah. Paling parahnya musibah, ponapa para rabu? Dhâddhi abâ'na andi' musibah, hatta yatamannal maut, sampè' rep-ngarep matè. Buka, raddhâ bhâi. È dimma bhâi kon? È toko. Dâ' emma, Jong. È dimma bhâi kon? È toko. Dhâddhi araddhâ apa? Hatta yatamannal maut, sampè' rep-ngarep terro matè. Itu jahdil bala. Tapi wa fi, nèng è dâlem penafsiran sè laèn, dâlem syarah hadis ka'dinto, jahdil bala ai qillatil mal wa kasratil iyal. Keluarga bânnya', dhunnyana nèng sakonè'. Nèka berat, loh. Mon ta' bhâr-sabbhâr ongghu. Wah, jalan di dhunnya mbiyan bâgi dâ' iyâ malolo. Ècapo' panyakèt pao mana lagi? Mana lagi? Mana lagi? La bânnya' pèssèna jârèya ghi'. Mana lagi? Mana lagi? Mana lagi? Nabi Muhammad bukan mana lagi, tapi ini lagi. Ini lagi. Jadi Nabi Muhammad itu tangan beliau itu selalu di atas. Kalau kita kan selalu di bawah. Menengah tadi. Korang, po? Korang. Ghulâ tanya ka sampèyan. Oh, jujur, ghi? Mon jujur ghulâ terros. Mon ta' jujur toronna. Terros. Ini Pak Wiwit, Pak Surul, sampèyan mon andi' roma ènga'anin Pak Wiwit, Pak Surul. Mapan ta' mapan? Lebur ta' lebur? Èdingngaghi. Lho, èdingngaghi. Ko' ta' tanya kamar aja. Lho, neng, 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 neng. Ya, èdingngaghi, ya. Pas akhèr sampèyan andi' roma ènga'anin Pak Wiwit, andi' Pak Surul. Sampèyan pas ternyata entar ka Probolinggo, pas bâdâ roma sè mapanan polè. Terro polè nonton. Kalangkong. Cet, ta' nèng di potongan. Betul? Sampeyan punya mobil, mobilnya bagus, mobilnya luar biasa, sampai harga 750 juta, 800, bahkan 1 M. Terus kemudian berpapasan dengan mobil yang lebih bagus, terro ta' terro? Alhamdulillah. Lakè'an, lakè'an. Sampèyan andi' binè raddhin. Bah, tetemmowan sè raddhinan polè. Allah. Engko' abâkkèlna jâwâbbhâ, terro. Sehingga, oh, ya, jingakir, ayo. Sehingga orang cerdas itu, kata Nabi, bukan cerdas secara IQ. Bukan cerdas ini. Cerdas itu, kata Nabi, siapa orang cerdas itu? Al-kayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Orang cerdas itu orang yang berhasil mengendalikan hawa nafsunya. Itu cerdas. Wa amila lima ba'dal maut. Dan selalu beramal kebaikan untuk bekal setelah dia meninggal dunia. Itu cerdas. Sehingga dalam satu hadis yang lain disebutkan, "Ati' rabbaka fatusamma aliman, wa la ta'sihi fatusamma jahilan." Taatlah kamu kepada Tuhanmu, maka kamu akan disebut orang alim. Jangan sering berbuat maksiat kamu, karena kamu kalau sering berbuat maksiat, walaupun kamu pinter, hakikatnya kamu bodoh. Rah, èsep mon satèya, Pak. Èsep mon satèya, Pak. Diam seribu bahasa. Dhâddhi marèna sampèyan mon ètanya'aghi bân lakèna, "Kè Musleh rabu?" "Alhamdulillah." "Apa èssèna pangajiân?" "Terro." Kèng pengumuman, pengumuman. Orèng dhisa ka'dinto para rabu pengumuman. Mon ghun terro nèka berarti imannya masih sehat katanya. Sampèyan ngabâs bân andi' roma, Pak Surul, nga' roma mapan ngene, Pak, sampèyan terro. Sehat itu masih imannya. Tapi sè ta' sehat nè mon dengki. Itu ndak sehat itu. Sehat itu. Kenapa? Karena mon ghun terro itu namanya dalam istilah kita dalam agama itu disebut ghibthah. Ghibthah, terro. Tapè mon istilahna mon sampè' dengki, ghuru hasadnya. Al-mu'min yaghbitu wal munafiqu yahsudu. Nah, itu ya. Orang yang beriman itu sekedar terro. Bilâ kok sè andi' nga' rowa ya? Daerah. Ro berarti ghi' anu, ghi'. Sehat, sehat. Kok bâ' bisa'a enga' Pak Surul ya? Aro sehat masih. Tapè mon sè nèka, tertompes Pak Surul jadi. Nah, stres jadi nyaman. Jadi nyaman stres. Mangkana ghânèka nyaman dengki. Dengki itu hati-hati. Punya penyakit dengki itu katanya sulit sembuh sampai mati. Kèng nèka, sampèyan nèka bâlâ bi' kaulâ. Orang dengki nèka para rabu, bur-leburna nèka, ni'-nyorni' dhi'-andhi'na orèng, roma cè' taonna, yu. Mabârâ' bân tao, Motor èobâ. Yâ arapa makè èobâ? Yâ mon terro mellè kèya. Bhender, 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 bhender. Arèya bâgiyân sè kabâji' sè akopa rè. Yâ mon terro mellè dhibi'. Ma' bâ rèpot ajâgâ'ân pèssèna orèng. Ma' bâ rèpot ajâgâ'ân dhi'-andhi'na orèng. Ma' ta' patè mèkkèr ka andhi'na dhibi'. Syukuri apa yang ada. Jangan berpikir sesuatu yang tidak ada. Nyaman, yu. Mon nyokkorè sè bâdâ, yu. Maronggi mayu la kakan. Duh, apa jhâ' padâ nyolodur. Ta' ngèdhing kabhâr mangkèn bân rèngghi soghi nyarè maronggi. Oh, mon bilân sanè dhâ'ârna maronggi, pakanna maronggi, dhâ'ârna maronggi, pas ngoca', "Oh, ma' ngakana anon rèng matè, ko'?" Apa ma' dâ', Bu, satèya, ghâjâ' sè sarè. Sè jhâghung pas bâdâ maronggina. Loh, pas bâdâ ko'-cakalna. Abo. Pas bâdâ sambella. Abo. Ajail, Pak. Dhâri terrona, bhender? Ghânèka. Kakan. Siap. Polana soghi, makana sè ta' endâ' mon ta' sopan-mapan, ro. Ta' nomor ongghi, ta' biyasa, ko'. Sia. Jhâ' noma'an, ora. Acora' rèng Amerika, ro. Ta' mon rèng luar negeri, jhât dhâ'ârna roti, ro. Ta' iyâ. Mon bâ'-abâ'ân, mon ta' nasè', ta' abhukka, jhâ'. Ta' abhukka, ta' sarapan. Arè mon terros, ko' terros panas, yâ. Yâ, arapa, dhi? Mon ghun panas. Ndak masalah, ton. Ton-petton sakonè'. Yâ, resiko biyasa. Pon lanjut? Ayo. Sekali lagi, itu. Terus yang kedua, arè mangkèn nèka, dân kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto para rabu ca'èpon mazhab Syafi'i, sunnah membuat hidangan dan sunnah mengundang orang untuk memakan hidangan tersebut inda kulli hadisi surur, di setiap ada kebahagiaan. Contohnya apa? Sawa'un kana lil ursi. Satu, makabin ana'. Dhâddhi, sampèyan makabin, ghuru kan aghâbây jhâjhân, nèka. Mala jhâjhânna, masyaallah, cem-macem. Pas ètampanè, dâ' iyâ. Dâri manten lakè' ka manten binè'. Sih. Adon-don-don. Adâ'-weddhâ', ro. Alhamdulillah, pas ta' abhâjâng dhuhur. Ngghi, bhender, bhender, bhender. Pas ta' abhâjâng dhuhur. Ngghi. Wis, nèka para rabu, dhâggi' pas èbitong bân bhisan. Sanè bitong bân bhisan jhâjhânna bârâmpa, dhâggi' pas bâdâ bâlessan dâri bhisan lakè' ka bhisan binè'. Ètèngtèng polè. Bârâ' tèmor jelap. Nah, jârèya jhâjhânna lè tèngtèng. Au lil khitani, atau untuk khitan. Khitan nèka untuk sonnat. Enga' mangkèn nèka, selamat sonnat. Dhâddhi, mon bâdâ orèng menjelaskan bahwa walimatul khitan itu ada ndak dalilnya, sè ghi' bhuru ghânèka. Karena ada kelompok sebelah yang tidak sepaham dengan kita menjelaskan bahwa walimatul khitan itu tidak ada anjuran dalam agama. Ada. Bahkan hukumnya sunnah. Au lil qudumi minas safar. Atau dâteng parjhâlânan sè jhâu, sè ka'imma panjhennengngan dâri Mekkah, rabu, padâ mat-salamet, akhèrra pas asadhâka jhâjhân. Asadhâka dhâ'ârân. Al-qudum minas safar. Sè ka'dinto. Loh, sampèyan paham, ghi, bahwa as-safar itu qit'atun minal azab. Jadi, perjalanan itu adalah sepotong dari azab Allah. Orèng nèka mon nèng parjhâlânan, duwâ' nèka èjhâmin mandhi, Bu. Èjhâmin mandhi. Ma' mandhi, karena tersiksa orang yang berada di perjalanan itu. Empèyan makè mangkadhâ ka Mekkah, Madinah, dâri Juanda ka King Abdul Aziz, ka'issa' 10 jam. Mon orèng ta' toman nètènè pesawat, maso' ka toilet, dâ' aèngnga. La urusan la akemmè. Pas ghun ngabâs bâdâ tisu, jhit-jhit ta' akemmè. 10 jam ta' akemmè. Ghulâ pernah andi' jemaah sampè' bârâ' nèka. Sampè' èkateter. Ghânèka. Ngakana jhit-jhit kèya. Menunya karena tidak sama dengan menu-menu biasa. Qit'atun minal adzab. Soko kot-melkot 10 jam. Ma' ta' mandhi ya duwâ'. Enga' ghulâ nèka, parjhâlânan ghellâ' berangkat pokol 6.30. Sala ghulâ ghi' robbhu ghellâ'. Ghellâ' parappa'na marè morok, morok santrè, morok masyarakat, ghulâ mon sobbhu morok santrè, morok masyarakat. Robbhu, robbhu la ta' sadar. Yâ, osong bi' orèng. Sampè' èsuntik bâdâ naman, para' gagal la ghulâ, pon. Kèng ghulâ mèkkèr, ka'ènto, polana la bâk abit sè ngonjhâng, tako' la karè rep-arepan. Ghun fotona malolo sè bâdâ dhâggi'ân. Yâ, mon la matè, masa' pas din-dâdina pidato, dhi. Tapi saya paksakan, alhamdulillah, ghulâ dâpa' ka ka'ènto. Ghulâ dâpa' la ghellâ' èstona. Jam 10.30 apa jam 11, ghulâ nèng è masjid, nèng è lecces, ghulâ tèdung, ta' mampu. Ta' mampu. Polana dhâggi' ghi' bâdâ, dhâggi' malem ghi' bâdâ pangajiân, ghi' karè duwâ'ân. Ghi' karè ka Bangsal, bân karè ka Keranjingan. Ka'ènto, no, du'aaghi daripada hat-sehat kabbhi. Daripada mat-salamet. Dhâddhi, duwâ' nèka mandhi mon nèng parjhâlânan. Mangkana mon nèng parjhâlânan, enga', ulama-ulama dhimèn ka'ènto mènabi nèng parjhâlânan, abhâkta kètab. Ghulâ andi' ghuru almarhum Kiai Haji Hasan Abdul Wafi Nurul Jadid Paiton. Nèka ca'èpon sopèrra, mon ta' ngastanè Qur'an, ngastanè kètab. Dhâddhi, Qur'an èbukka', mon la lesso, kètab èbukka'. Sanèka. Padâ bân empèyan. Mon tar jhâlânan, jhâjhân èbukka', èl-kaèlan èmolaè. Bhender, ghi. Jhâ' motor, dhâddhi tempat, agak bak samper, wah. Dhâri posaan kakana. Èngghi, kan? Berdoa sampèyan, pon tar jhâlânan. Enga' empèyan pon ako-lako, Pak. Tar ka kamma nompa' sepeda motor, sambi bi' kembiyân. Tèmbhâng abâ' orèng, Pak. Abi' kembiyân. Yâ, bi' kembiyân bânnè ghi-ghi'ân. Maca sholawat, ta? Maca istighfar, ta? Ghulâ bân sampèyan maca. Insyaallah. Nah, pon. Lanjut. Al-qudum minas safar. Au ila ma ghairi dzalik, atau dan lain sebagainya. Silakan dan lain sebagainya itu sampèyan ampon dianalogikan, dikiaskan. Dikiaskan. Dhâddhi mon au ghairi dzalik, sè penting illatnya inda hadisi kulli surur, di setiap datang kebahagiaan. Dhâddhi bân-sabbhân dâteng kebahagiaan, salameddhin. Empèyan ngennèng arèsan, bhunga ta' bhunga? Sisihkan 250, mon pas sampè' ngennèng 10 juta, coba sisihkan 500, ghâbây jhâjhân, bâgi ka orèng. Sanèka. Allahumma shalli ala Muhammad. Otabâ empèyan na'-kana' yatim, nga' nèka, na' yatiman, na'-kana' kènè' nga' nèka nè. Tanya, Pak. Nomor bârâmpa kalambhina na'-kana'? Nomor saano. Mellèyaghi kalambhi. Ma min muslimin kasa musliman. Ma min muslimin kasa musliman. Mon bâdâ ta' aberri' sèttong orèng Islam, ta' aberri' kalambhi, kasa musliman. Sauban. Ta' aberri' kalambhi sèttong orèng dâ' ka sèttong orèng. Eh? Illa kana fi hifdzillah. Orèng ghânèka èjâgâ bân Allah sè aberri' kalambhi. Dhâddhi, sampèyan mon terro aghâbây jimat, jhâ' ngangghuy jimat tolèsan. Berri' kalambhi ka orèng, salama kalambhi ghi' bâdâ, makè ghun karè sasowèkan, ghânèka sampèyan ghi' èjâgâ bân Allah. Hadis itu. Dhâddhi, sampèyan entar jhâlânan ompama ghi, Pak, ghi. Entar ka Kalimantan, sampèyan entar jhâlânan sampè' ka Jakarta, sampèyan ngètèk tako' bâdâ napa è jhâlân. Sampèyan ta' osa, Pak, ghi' nolès jimat, ghi' anu. Atanya, nah. Na'-kana' nèka nè, sampèyan mon ta' bisa mellè sè anyar, sè penting baju layak pakai la. Yâ, Cong, yâ, Cong, angghuy, Cong. Salamet sampèyan. Salamet. Sanèka. Loh, gini-gini ini sè cè' mandhina nèka. Mandhin nèka. Ah, mandhi cè' mandhin, mon bu'-embu' rè. Sè mandhi nè bu'-embu' nyarè seppo-seppo. Ah, bân yu. Koro sè dhi'-tandhi' nyarè sampèyan. Pas Covid, koro sampèyan insyaallah salamet. Karena ini ada jaminan. Karena fi hifzillah. Sesuatu yang kecil kadang kita ndak pernah berpikir. Wan, napa polè mangkèn, saya ulang, napa polè mangkèn, nèka hadis Surur bâdâ duwâ' kanto. Nyonnat pas andi' roma. Nyonnat pas andi' roma. Sapa sè terro ta' andi' roma? Cè' bhungana nè andi' roma. Tèngghi. Terro tèngghi. Dhigghâl makè ta' rajâ nganèka ghi. Sè penting layak pakai ghi. Ta' bucor ghi. È keramik ghi. Ya padâ bhâi kèna. Ya, pakai keramik kabbhi padâ. Jeddhing è dâlem ghi. Ongko, iyâ, padâ. Padâ. Kamar lèma' ghi. Apa bânnè layak pakai? Rajâ ghânèka. Sè kabbhi lèma'. Sè kompoy, sè ana' kabbhi padâ tè ghi. Èngghi, kèng ngastètè. Perhatian, ada hadis diriwayatkan oleh Al-Imam Al-Bukhari. Hadis sahih. Hati-hati urusan rumah, Pak. Ada tiga orang yang perlu berhati-hati. Innama syu'mu fi tsalatsa. Sial dak sialnya seseorang itu, hancur dak hancurnya seseorang itu tergantung dari tiga hal. Satu, talakong, fa fil mar'ati, rèng binè'. Dhâddhi, sampèyan mon abinèyan, jhâ' bân-saromban, istikharah ghâllu. Èngghi, hati-hati. Dari saking hati-hatinya Nabi itu sampai mewanti-wanti loh, Bu. "Iyyakum wa hadra'ad diman." Jauhi wanita hadra'ud diman. Qalu, "Wa ma hadra'ud diman, ya Rasulullah?" Apa wanita hadra'ud diman itu, ya Rasul? Qala, Nabi menjelaskan, "Al mar'atul hasna fil mambatis su'," perempuan cantik tapi hidup di lingkungan yang tidak bagus. Dinah makè raddhin, nyarè laèn. Nabi rè. Bâdâ remma kana'. Arapa? Adâ' remma. Wes, lanjut, ghi. Rèng binè', ngastètè. Karena buwât ta' buwât kaodi'ân napa can rèng binè'? Ma' bisa, kè? Karena rèng binè' nèka tèyang, rèng lakè' panèka ong-naong. Dhâddhi ong-naong nèka rèng lakè', empèyan nèka tèyang. Mon tèyang mèrèng, tompes makè è attas jârèya. Tako' èsepsep tèyang. Tadâ', Pak. Wes, paham? Yang kedua, wadar, rumah. Pasti hati-hati, mèyan, aghâbây roma. Mon rèng lambâ' nèka aghâbây roma, bâdâ jemma, bâdâ tangghâlla. Betul? Sampè' sè moghârâ kaju bâdâ, anu, macem-macem mon rèng lambâ'. Jadi ngastètèna. Mangkana sampè' sala sèttong ciri keselamatan itu adalah wal yasa'ka baituk. Usahakan rumahmu itu anggap luas. Dhâddhi malè ta' kalowaran. Dhâddhi mon orèng ta' patè kalowaran, ta' patè dhing-ngèdhingngaghi bhânta è lowar. Jelas? Ta' patè dhing-ngèdhingngaghi bhânta è lowar. Mon orèng segghut ghâna nangghâ la nemmowa bhâi. Jhâ' rèng dhâng-kadhâng abâ' ta' tanangghâ bâdâ tokang ngater bhânta. Jhâ' ta'-santa', tako' mè' teppa' ka sè akopa'. Dhâggi' teppa' ka sè akopa'. Dhâddhi, sènga' jhâ' ter-ateran bhânta, terutama ra'-para' pèlèyan, rè. Ra'-para' pèlèyan konstelasi politik sekarang semua daerah panas. Sa-Madhurâ panas. Ghulâ dhing-ngèdhingngaghi kan panas kabbhi. Saling anu. Jhâ' rèng dhâng-kadhâng calonna man-nyaman. Pangusung ngarusung, wuh, salangkoca, bârâ' tèmor, dâjâ lao', bhender, bhender, bhender. Bâdâ sè omma tao, padahal ta' tao. Bânta bârâ' èpakatèmor, bânta tèmor èpakabâ'. Arapa roma pas dâ-bindâ bânta, padâ terro mèlowa. Ah. Dâri bârâ' terro mèlowa, dâri tèmor padâ terro mèlowa. Itu namanya berdiri di dua kaki. Bener? Nong. Allahu Akbar. Nyambi tembak dia. Manusia paling merdeka nèka, yâ. Ta' patè mèkkèr bhântana, yâ, bagus, yâ. Roko', roko', no. Abi. Alhamdulillah, barakallah. Abu. Temba'an bâdâ kacana, Pak. Wis, mangkèn nè mosèm mangkèn nèka, hati-hati. Mon tangan kita, kalau tangan kita tidak bisa memberikan apa-apa kepada orang lain, usahakan mulut kita jangan sampai menyakiti orang. Ghi? Ghârâ kasala la tanang la ta' bisa ari'-bherri' ka orèng, ghi' colo' ghi' bisa nyakè'è orèng. Sami makè neng media sosial, sampèyan hati-hati dalam memberikan komentar, apa karo ghi. Kong-langkong berkenaan dengan nama besar pondok pesantren. Ini hati-hati loh, Bu. Luhumul ulama itu, dagingnya ulama itu beracun, dhâbuna ulama. Beracun. Dhâddhi, sampèyan san-rasanan dhuk-pondhuk sè bâdâ è kanto nèka, daging ulama ini beracun. Dhâddhi, mon orèng arasanan orèng itu kan sama persis dengan makan dagingnya. Sedangkan daging ulama beracun, pas èkakan, ya matè. Nolaèn, ngwalatin. Mereka berbeda pendapat, terserah. Jhâ' rèng beliau-beliau punya prinsip sendiri. Ghulâ bân sampèyan sè rèng bâbâ, sè nompa' sepeda engkol nèka. Jhâ' nabângan sepur rowa. Jhâ' nabângan bis cepat karowa. Karowa bis cepat, ghulâ bân sampèyan sepeda ontel. Jhâ' tabâng la nang. Betul? Dhâddhi sè saè dâ' remma, ta' langkong. Jual calonmu dan jangan sampai menghancurkan dan mencaci maki calon lain. Sanèka. Paham? Sih, sip. Nah, tengah di padâ ta' ollè apa, bân, yu. Mayu sè bâjâna tanè, atanè, ghi. Sè bâjâna tana, atana, torè, kènè sèrèn Pak Camat, to, pelengngen mon pas atokaran. Ghi. Ya, dhâddhi ngari ya nyaman, dâ. Tenang, tenang, sip. Mon la dâ' iyâ jadi bâgi dâ' remma. Wis, terakhir. Habib Hasyim Rabu, Pak. Ya, emba' ko' ta' ollè toron, mara. Oh, kol 11. Terakhir, èngghi ka'dinto. Elu neng-neng. Yang perlu berhati-hati apa lagi? Wal faras, kendaraan. Farasun itu maknana kan jhârân. Kendaraan. Hati-hati. Roma, rèng binè', kendaraan, hati-hati. Tello' nèka bahaya. Mon ta' ngastètè, mbe. Bâdâ buwât ta' buwât. Ghulâ lambâ' enga' ka kèyaè penceramah luar biasa, sè masyhur. Èkator sampèyan kan tatangghâ, Kè Sattar kan? Apa dhâbuna Kè Sattar? Ghulâ cè' mantep ka Kè Sattar, Kè Sattar, almarhum Kè Sattar. Napa dhâbuna Kè Sattar? Buwât nèka bâdâ rèng binè', bâdâ rèng lakè'. Jhâ' rèng dhâng-kadhâng san la pèsa, sè binè'na akabin polè bân rèng lakè' laèn, pagghun buwât. Sè lakè' akabin bân rèng binè' laèn tompes èko. Kè Sattar sè adhâbu. Ghulâ lambâ' ta' tao ka dalilla. Apa dalilla Kè Sattar? Ternyata memang ada. Hadisnya sahih. Mangkana mon nè'-binè' sè bâdâ è kanto panèka, desa napa kowe? Desa Tempur Sari nèka, orèng nè'-binè' Desa Tempur Sari senantiasa mendoakan suami-suaminya. Torè tarowan, tarèng jhâjhâ lakèna sampèyan. Napa polè pas tello' sè adu'aaghin? Embu', èdingngaghi. Arè binè', ello' èdingngaghi, yâ. Tello' arè binè'-binè'na, yo. Èdingngaghi ghulâ. Bân su'udon malolo ka koma. Èdingngaghi. Apa polè pas tello' sè adu'aaghin? Sèttong ibu'en. Duwâ' binèna, tello' ente' ghâllu. Tello' ana' binè'en. Tello' nèka mon pas adu'aaghin, napa polè kong-langkong mattowa binè'. Birrul walidah, birrul walidah, berbuat baik kepada ibu, itu orangnya ndak mungkin celaka. Sehingga kalimatnya, Nèng è dhâbuna Nabbhi Isa lambâ', bro. Kan, "Wa barran bi walidati wa lam akun jabbaran syaqiyya." Dhâddhi, "Lam yajma'i syaqawah wa birril walidah." Calaka' nèka ta' tao apolong bân orèng sè malolo cè' bhâghussa ka rèng seppo binè'en. Dhâddhi rèng seppo binè' adu'aaghin, binèna adu'aaghin, ana' binèna adu'aaghin, nèka kowat sampèyan sè kè'-lakè' nè jhâjhâ. Ampon mon nyarè kajhâjhâ'ân la lèbât ghânèka bhâi. Pabhuru san la marè ghânèka sekken, bhuru mènta du'a ka kiyaèna, ka ghuru ngajhina, ziarah wali, sanèka. Bhuru. Jhâ' lik-tabhâlik. Embu'en sè bâdâ è roma ro ladhinin. Mon andi' berkat bâk mapan rowa patabâri kaadâ', jhâ' sabâ' neng kulkas. Sabâ' neng kulkas, adhu. San la metto kolat èpakalowar. Wah. Dhâddhi mon bisa sampèyan, mon andi'-andi' sè ghus-bhâghus, bâgi ghâllu patabâr ka embu'. Embu' ghâruwa makè ta' tao ngajhi, du'ana lebbi mandhi katèmbhâng wali kutub. Kaulâ lambâ' mon andi' masalah, masalah, masalah neng dâlem parjuwangan kaulâ bâdâ è Madhurâ, kaulâ ghun karè nelpon ka embu' sè bâdâ è Jember. Abdhina andi' masalah, èko. "Masalah apa, Na'?" "Masalah anu." "Enjâ', salamet," èko. "Ta' osa ila hadrati, salamet." Apa mon ghi' ajâbis ka kiyaè, sampèyan? Samènggu aghi'. Bâli polè. Bi' ghulâ ghi' èghâbâyyaghi jimat. Apa? Lowang polè. Iyâ, masa' pas nang-nanangan dâ' iyâ, yu, kan todus, yu. Ghellâ' la karè acabis, la karè aberri', ta' rèng kosong sadhiyâ'aghi polè dâ' iyâ. Kèng mon ka embu', nèng, embu' sala ta' toman ta' mènta, mala justru embu' aberri'na malolo. Kèng ma' pas ghulâ bân embiyan nèka dhâng-kadhâng ma' polor nyarè kalowar. Sè dhâlem ma' ta' èladhinè. Atokar malolo bân embu'. Dua parabu lenneng-neng ra. Oh, ya Allah. Bâdâ, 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 bâdâ. Wong kita bilang uffin saja dalam Al-Qur'an ndak boleh, loh. "Fala taqul lahuma uff." Ah, kita saja ndak boleh, loh. Apalagi pas ghulâ bân sampèyan sampè' tak-nyentak ka embu'en. Bu, hati-hati. Di dunia itu ada hukum namanya sebab akibat. Dalam hadis contoh, "Birru aba'akum tabirrakum abna'ukum." Pabhâghus bâ'ân kabbhi ka rèng seppona, maka ana'na bâ'ân bhâghul bhâghus. Dhâddhi, mon sampèyan panèka pajhât la ngabdi ka rèng seppona, pèlak ka rèng seppona, open ka rèng seppona, ta' osa soro ana'na bhâghun open. Kala' mafhum mukhalafana, mon ghulâ bân sampèyan bengngis ka rèng seppona, jahat ka rèng seppona, jhâ' ghighir sampèyan, jhâ' sakè' atè sampèyan mon ana'na jahat ka sampèyan. Betul? Ghulâ bilân andi' ana' sè nomer duwâ' panèka mangkèn la kabin pon ghi' kènè'. Kita Qoblal bulugh, sebelum, qobla sinnil bulugh, sè ta' bâli'. Polana ta' èjâgâi asaor, ngamok. Terro apasa, jhâ' kènè'-kènè'. Ngamok. Pakalambhi ka'issa' kalambhina ghulâ, kalambhina Umi, cor-kalajârraghi. Ghulâ jâ-jâ mangkèn nèka ghulâ nelpon ka rèng seppo. Nèka kompoyya ngamok, kowe ghulâ. Arapa? Polana ta' èjâgâi saor. Bi kalambhi lè toron kabbhi nèka lè cor-kalajârraghi. Apa jâ' embu'? Enta' la bâ'ân lambâ' jârèya. Mara, jhâ' bângko' malolo kopa'è sambi pèkkèr kabbhi. Empèyan sambi pèkkèr abâ'na. Ta' rèng bâ'ân lambâ', jhân embu', jhân embu' ghulâ. Rambutan è adâ'na roma, ro, sè laèn ko' andi' majâdin bân konemban, ro, abâssaghi, ro. Aro kan bâdâ rambutan, ro, abuwâ. Ghun è adâ'na tang roma sè tadâ' rambutna. Ghârâ-ghârâ èdhâbu bâ'ân jârèya. Ghulâ rèng ta' patènga'. Anapa ghulâ? Ho, la tang ama ta' enga' ko'. Polana ta' èjâgâi asaor bân pas ngamok ko'. Langsung, nèng. Sebab akibat. Kèng bi' orèng pas èpabâlâkka hukum karma. Contoh, contoh, ghi, contoh, ghi. Iffu an nisa'in nas, ta'iffa nisa'ukum. Jaga istri-istri orang itu. Artèna jhâ' rok-ngèrokan ka binèna orèng. Jhâ' yu-rayuwân binèna orèng. Maka istrimu akan dijaga oleh Allah. Iyâ, mon kor la bâdâ rèng binè'. Makè dhin orèng èrès-dârès. Iyâ, makè dhin dhibi' palobâr bân orèng. Yu, maaf, maaf. Ini bukan, ente dulu. Bânnè can Muslim. Itu hadis, loh. Itu hukum sebab. Contoh, "Man la yarham, la yurham." Hadis ini sahih. Nabi pernah suatu ketika mencium cucu-cucunya. Ditanyakan oleh sahabat, "Masih sempatkah kau mencium cucu Nabi?" Loh, bâ'na dâ' remma, abdhina andi' ana' 10 ghi' ta' nyiom sakalè. Pas keluar hadis gini, "Man la yarham, la yurham." Sapa orèng sè ta' bellas, sè ta' cinta, ta' mungkin èkacintaè. Dhâddhi, mon orèng dhika para rabu ta' patè bellas, ta' patè open ka ana'na, jhâ' arep ana'na open. Kan bânnya' na'-kana' nèka openan ka emban tèmbhâng ka embun. Jhâ' bân embun ènèddhina manono. Emban nangès aghulur. Sè nangès aghulur. Embun nangès biyasa. Anapa? Jhâ' ta' patè cinta. Karena memang hati itu ndak bisa dibohongi. Itu urusan rasa. Rasa itu memang ndak bisa dibicarakan kecuali dirasakan. "Man lam yadzuk lam yadri." Sapa orèng sè ta' arassaè, ta' kèra tao. Khusyuk itu kan rasa, ya. Khusyuk itu kan rasa. Rasa. Rasa khusyuk itu rasa. Ndak bisa diceritakan. Nyaman khusyuk, ya. Ya, dhuli usaha khusyuk. Akabin, itu rasa. Mon tanya'aghi, nyaman akabin? Ya, dhuli kabin. Ndak bisa diceritakan. Betul? Ya lah, lah. Demikian yang bisa saya sampaikan. Ndak, anu, ta' nyaman cangkolang ka Habib. Ghulâ ta' bisa, tan. Ghulâ mon bâdâ Habib, lah, lah, ta' bisa. Cangkolang ghulâ. Enjâ', yu, bânnè kèng dâremma, yu. Ko' makè apidato, ghi' sajjhâm, ghi' kowat, yu. Tapè ghâllu. Empèyan kan ta' toman dhâddhi penceramah. Ghulâ nèka dhong-kadhong mon la dâteng èpadhâddhi penceramah kedua, pas penceramah pertama nèka lanjhâng, ghuru padâ lesso. Dhâddhi padâ tao diri. Kèng mon langsung Habib Rabu ghi' bulâ ghuru toron, jhâ' ghulâ ghi' ollè nèng 5 mennit. Tarèng pas cocok modâ ghâllu. Ya kan, nèser ka Pak Surul, kan sanèka. Sè jhâng-onjhâng lebbi Habib aghâbây terop apa kaparèma. Ya, bâi ghulâ apa-apa. Arè la, cil-kerucil la mangkadhâ kabbhi. Laonan, Cong, ter salamet dâ' emma' jârèya. Mellè pentol, na. Èngghi, wa. Ya la. Jadi, demikian yang bisa saya sampaikan. Malar moghâ rajâ manfaat, malar moghâ rajâ barokah. Mohon pamit sama Pak Surul, ghulâ ta' patè cè' nyamana. Bhâjjhân, anu, ghulâ langsung mau undur diri, ghulâ terro istirahat, ah. Kaghi' maso'a ka penginapan. Anu, ponapa, cè' lemmessa, cè' lemmessa. Tako' ngedrop polè. Dhâddhi ghulâ ta' bisa ramah tamah karena tabu' ghi' ta' patè mengizinkan. Saka'dinto pamator, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.